Tervist, mina olen Sander ja mul paluti vastata küsimusele, et nahhui see vend kiirendab, kui me filmid üritame. Ei. Kuidas ma suhtun Eesti noortesse, kes Eesti tolmu jalge alt pühivad ja lähevad nii-öelda välismaal õnne püüdma? Ja see on siuke kahe otsa küsimus minu jaoks, sest üks pool ongi noori, kes kelle edu on edukas ja kes näiteks ongi võib-olla mõni välismaa ülikool või midagi, mis neid ootab, kutsub jumala eest mine. Aga kui ma ausalt pean ütlema, siis enamus rahvast, kes nagu minema tõmbab, kui ma kuulan lugusid, kes tuleb kuskilt Austraaliast või Soomest tagasi, siis on selline kahe otsaga asja, et ühelt poolt, kui me räägime Eesti Vabariigi mainekujunduses, siis me peaksime küll nendelt vendelt passid käest ära võtma. Aga samas ma mõtlen, et tegelikult on hea, vaata, kui sa kuuled mingid lugusid, kuidas mingi vend on, ja et kurrat, ma teen Soomes 5 aastat tööd, see on Soome pensioni peal ära. Et jumala mõnus, et ta minema läks, sest vähemalt on koormus mõne teise riigi sotsiaalsüsteemile, mitte meile. Et selles mõttes ma arvan, et see on isegi positiivne üleskutse, et kõik Eesti noored, kes tõesti ei viitsi mitte sittagi teha, tõmmake minema, minegi ära kuskil, ole Hispaanias kodutu, mine kredi röövi austraallasi, mine tee endale kuskil krediitkaart ja põgen ära sellega teise riiki, vahet ei ole kedagi huvita. Aga jah, ma ei tea, miks ma tahan inimesed ära läheks, aga ma arvan, et kui ma pean selle teema peale niimoodi mõtlema hakkan, siis nagu mul ei mahu kuidagi see hinga see mõte, et inimesed, kes nagu, ta on nagu Eestis, ta nagu ei viitsi, ta kuidagi, et ma nagu ei saa hakkama. Ja siis, et ma lähen siis kuskile mujale, kus kergem on, nagu ei ole niimoodi, kurat, Eesti inimene on harjunud, sa nälgid, vahet ei ole, kui Eestis palk väike on, sa nälgid, raisk, sa tahad ja nälgid, kui külm on, külmetad, sa ei lähe kuskile sooja kohta, kus palk on parem, elu on ilus, sa oled Eesti inimene, sa kurat, sa vannud, sa sõimad valitsust, aga ära sa kurat ei lähe, kui sa õige Eesti inimene oled, ehk siis, kui sa oled noor ja laisk ja midagi teha ei viitsi, siis mine minema, mine püüa maailmas mingid kuredi laineid ja linde, hullult äge vend oled, on ju. Aga õige Eesti mees jääb siia, nälgib ja külmetab. Ehk siis minu arvamus teemal eestlased välismaal on, ma ei tea, pohui. Ei, see on teha lõpp, ma teen parema lõppu. Me lõikame selle vahepealt välja, tegelikult ei lõika, vahet ei ole. Eestlased välismaal, lahe, tore, käige, tulge tagasi, tooge papid koju ja siis külmetame koos edasi.